الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. نؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا نفسي مذنبة بتقوى الله، وما أحثكم على طاعته إلا بالذي هو خير. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لرب العالمين. Аллаху Тагъала сыйлы Къуранда айтады: «Айт, — дейди, — мени намазым да, къуллугъум да, джашауум да, ёлюмюм да аламланы иеси Аллах ючюндю», — да алайды деб алай айтады Аллах Тагъала Къуранда. Бюгюн хутбабыз, иншаллах, адам джюрегин Аллахха байланыргъа кереклисини юсюнден сёлеширикбиз, Аллах айтса. Былай сёзле айтхан сагъатда тынч айтылгъанлыкъгъа, ишде эм къыйын ишлени бириди бу, джамагъат. Адам джюрегин Аллахха байламакъ, джюреги Аллах бла болгъан, ол Аллахдан бир саугъат кесини къулуна. Бу затны этиб бараллыкъ болгъан эдиле барысы да, ол сагъатда быллай уллу саугъала, быллай уллу дараджала айтылынныкъ тюл эдиле. Нек десенг, Аллах Тагъала Къуранда айтханлай: «والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما». Аллахны эсгерген эр кишиле, Аллахны кёб эсгерген эр кишилеге эмда тиширыулагъа, дейди, Аллаху Тагъала алагъа кечмекликни эмда уллу сууабланы хазыр этгенди деб алай айтады. Ол себебден, джамагъат, адам джюрегин Аллахха байлагъан, ол Аллахдан келген бир саугъат адамгъа. Ол эм къыйын ишлени бириди, энтда къайтарыб айтабыз. Зикир этиб турмакъ эм къыйын ишлени бириди. Нек десенг, кесини сыйлы атын эсгертирге хар адамгъа да бериб бармайды Аллаху Тагъала. Адам Аллахны сыйлы атын джюрегинде тутар ючюн Аллахны аллында уллу бир дараджасы болгъан адам, неда Аллахны сюйюмюне, уллу сюйюмюне кирген биреулен болургъа керекди. Амма ол затны этер ючюн анга себебле барла. Аллах Тагъала бизге ол себеблени кёргюзтген экен. Ол себеблени биз этсек, Аллах айтса, Аллаху Тагъала кесини кенг рахматына, эмда сени джюрегинге кесини атын байлагъаны, кесини нюрюн сени джюрегинге байлагъанын себеблерин Аллах Тагъала кёб джерледе эсгертген эди. Зикир этмек, джамагъат, тынч зат болса, хар ким да зикир этерик эди. Зикир этген, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлай: «الفرق بين الذاكر والغافل كالحي والميت», — деб алай айтады. Аллахны эсгерген бла эмда Аллахны эсгермегенни башхалыгъы, дейди, сау адам бла ёлген адамчады деб алай айтады. Адамны саулугъу да, джашауу да, ёмюрлюк джашауу да Аллахны эсгермек бла, джамагъат. Ким кесини джюрегин Аллахха байлагъан эсе, эртден ингир да Аллахны эсгерирге сюе эсе, Аллах бла кеси бирликде къалыргъа сюе эсе, олтуруб Аллахны зикир этерге излей эсе, ангыла, ол адамда хайыр барды, бил, ол адамгъа Аллах Тагъала игилик излеген. Амма ким да болсун Аллахны зикиринден къачхан, неда Аллах Тагъаланы эсгермегинден къачхан, Аллах бла кеси къалыб, Аллахны эсгерирге сюймеген адам, Аллаху Тагъала хадиси къудсийде айтханлайына: «من كره لقائي كرهت لقاءه», — дейди. Ким мени бла тюберге сюймесе, мен да сюймейме аны бла тюберге, дейди Аллах Тагъала. Ол себебден, джамагъат, бу адамны джашау магъанасы, джашауну мураты, джетерге керек затланы, эм керекли зат неди десенг, адам кесини джюрегин Аллахха илешдирирге кюрешгени, эмда Аллах бла байларгъа кюрешгени олду. Аллахны эсгермек кёб тюрлю затлада барды. Къуран окъугъанда ол да Аллахны эсгермекди. Не къадар кёб окъусанг, ол къадар Аллахны эсгергенчады. Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа салауатла салгъанынг, ол да Аллахны эсгергенчады. Биреулен билимни алгъа излеб, заманын билимге ашыргъаны, ол да Аллахны эсгергенчады. Амма Аллаху Тагъаланы кескин анга заман айыргъанынг, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисил къудсийде айтханлай, Аллахны саламы анга болсун, айтады: «يا ابن آدم, эй адам баласы, — дегенди, — اذكرني ساعة بعد الفجر وبعد العصر أكفيك بينهما», — деб алай айтады. Эй адам баласы, дейди, бу Абу Наимде Хильятуль Аулияда келеди. Бир къауум хутбалада кимден келгенин айтмай къойсакъ, мынга далил излеген адамла барла. Ол себебден эсимде къалгъанына кёре кимден келгенин да айта барлыкъбыз, Аллах айтса. Абу Наимде Хильятуль Аулия деген китабында келеди, хадисиль къудсийди, айтады: «Эй адам, — дейди, Абу Хурайрадан айтылады хадис, — айтады, — дейди, — эй адам баласы, — деген, — эсгер мени бир сагъат, — дейди, — эртден намаздан сора, эмда экиндиден сора», — деген. Аллах Тагъала айтады: «Эсгер мени, — дейди, — бир сагъат эртден намаздан сора, эмда экиндиден сора, — дейди, — экисини арасын мен толтурурма», — деб алай айтады. Адам кеси кесин эртден намаздан сора бир джарым сагъатны, экиндиден сора да бир джарым сагъатны Аллахны эсгерирге тюзелтсе, экинди бла эртден намазны арасын зикир этиб тургъанча бир толтурады Аллах Тагъала, эртден бла экиндини арасында зикир этиб тургъанча алай толтурама, дейди. Ол себебден бу эки заман айры заманлалла, джамагъат. Эки заман Аллах берекет берген заманлалла. Эки заман Аллах сюйген заманлалла. Бу эки заманда Аллах Тагъала сени зикир этеринги излеген заманлалла. Аллах Тагъала не дейди? «Эй адам баласы, — деген, — мени, — дейди, — эртден намаздан сора, эмда экиндиден сора бир сагъатны эсгер, — дейди, — экисини арасын мен толтурурма», — деб алай айтады. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам эртден намаздан къылыб бошагъандан сора кюн тийгинчин джукъламагъанды, дейди, Аллах Тагъаланы эсгергенди, дейди. Аны юсюнден кёб тюрлю хадислери барла. Тирмизиде келген хадисде айта, Аллахны разылыгъы анга болсун. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айта эди, дейди: «Ким, — дейди, — эртден намазны джамагъат бла къылыб, — дейди, — андан сора, — дейди, — джукълагъынчын, кюн тийгинчин, — дейди, — джукъламагъанлай зикир этиб, кюн тийгенден сора эки рекат духа намаз къылса, — дейди, — ол сагъатда хаджилик бла умраны къылгъан чакълы бир хайыры, сууабы болур», — деб Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам алай айтады, Аллахны саламы анга болсун. Абу Даудда да айтады, Аллахны разылыгъы анга болсун, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтхан эди, дейди: «Мен, — дейди, — эртден намаздан сора, — дейди, — джамагъат бла олтуруб, — дейди, — кюн тийгинчин Аллахны эсгергеним, кюн тийгинчин, — дейди, — Аллахны эсгергеним, джамагъат бла олтуруб, меннге хайырлыды, — дейди, — Исмаилни уланларындан тёрт адамны башына бош этгенден эсе», — дейди. Исмаил алейхиссалату уассаламны. «Экинди намаздан сора, — дейди, — олтуруб, — дейди, — джамагъат бла мен зикир этгеним, — дейди, — меннге хайырлыды, — дейди, — тёрт адамны башына бош этгенден эсе», — деб, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде алай айтады. Ол себебден, джамагъат, биз аздан башламагъанлай кёбню эталлыкъ тюлбюз. Биз сорлукъбуз, не этерге керекбиз деб алай айтабыз. Эртден бла сора не этейик? Кюн ортадан сора, къайдам, экиндиден сора не этейик деб соргъан сагъатында Аллах Тагъала кеси Къуранда, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны хадислеринде кёб тюрлю джерледе джууаб береди аны юсюнден. Аланы ичинде Аллах Тагъала Къуранда айтады: «والمستغفرين بالأسحار», аятны ахырында айтады, Аллахдан кечмеклик тилеучюле, дейди, танг атхан кёзюуледе. Аллахдан истигъфар тилегенле. Былайда не этерге керекбиз, джамагъат, биз? Адам кюнюнде Аллах бла кесини арасында, орусча айтсакъ, уединениясы болургъа керекди. Амалсыз болургъа керекди бу. Бу болмаса, бизде зикир аллына барлыкъ тюлдю, джамагъат. Биз джашауда джюрюб айланабыз. Джашауда джашаб тургъанлыкъгъа, Аллах бла кесибизни арабызны байламына эс бёлмейбиз биз. Аллах бла кесинги арангда дуниягъдан айырылыб бир кесек заманны къояргъа керек болады. Эм азында эртден бла бир джарым сагъатны, ингирде бир джарым сагъатны. Биреулен айтырыкъла, мен не ишлерикме, дейди, ол сагъатда. Эм биринчи Аллахдан кечмек тилейсе, Аллахны айтхан сёзю бар. «والمستغفرين بالأسحار». Аллах Тагъаланы, дейди, Аллахдан кечмеклик тилеучюле танг атхан кёзюуледе. Ким эртден бла кечмеклик тилейсе Аллах Тагъаладан, Аллах Тагъала да ары дери этген гюнахларын кечген этеди. Андан сора салауат сал Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтханлай, ким меннге, дейди, 10 кере салауат салса, Аллах анга 100 кере салауат салады деб алай айтады. Эм азында 10 кере салауат сал. Андан сора Ихласны окъу юч кере эм азында, 11 кере окъусанг, андан да иги. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисде айтханлай, Ихлас, дейди, Къуранны юч этиб бирди дегенди. Ким юч кере окъугъан болса, саулай Къуранны окъугъанча бир сууаблыкъ алады. Уллу затлалла барысы да. Андан сора ахырында олтур да, не тюрлю затдан да эсинги бёлюб, Аллаху Тагъала Къуранда Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа айтханлайына, «وتبتل إليه تبتيلا», Аллахны эсгерген сагъатынгда, дейди, Аллахха бютюнлей бёлюн деген. Бёлюн, дейди, дуниядан. Эсингни не тюрлю затдан да кетер да, Аллахха бёлюн, дейди. Ол себебден, орусча айтсакъ, отключаться этерге керекди. Зикирни заманда Аллахны кесине, не ата, не ана, не сабий, не рысхы, не бир зат, бир затны эсинге алмайса. Ол кёзюуде, ол Аллахны зикир этген сагъатда, Аллаху Таала Къуранда айтханлай: «من كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا». Ким, дейди, ашхы ишле этерге излей эсе, дейди, Аллахха къуллукъ этсин, ашхы ишле этсин, эм да Аллахха кишини тенг этмесин, дейди. Аллахны зикир этген сагъатынгда бир зат эсингде болмазгъа керекди, Аллах кеси болмаса. Джюрегингде Аллахны барлыгъын, Аллахны кёрюп тургъанын, Аллах сеннге ие болгъан затланы эсингде тута, эм да Аллах сеннге берген ашхылыкъланы, сеннге берген ниъматлагъа да шукур эте, ол сагъатда джюрегингде Аллаху Тааланы атын не Аллах, Аллах, Аллах деп эсгересе, не да لا إله إلا الله деп. Аллаху Таала Къуранда эки тюрлюсюнде айтады: «فاعلم أنه لا إله إلا الله». Бил, дейди, джокъду бир Аллахдан сора Аллах, дейди. Башха джерде айтады: «واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا». Аллаху Тааланы атын эсгер. Аллахны аты кимди? Аллахды. «وتبتل إليه تبتيلا». Эм да анга бютюнлей бёлюн деп Аллаху Таала айтады. Ол себепден, джамагъат, зикир деп мынга айтылынады. Эртден башында уединяться этерге, орусча айтсакъ, Аллах бла кесинг къалгъанынг. Олтураса да бир шош джерде, Аллаху Тааланы 10 минутдан джарым сагъатха дери бу халда эсгерсенг, магъанасын ангыларыкъса, джамагъат. Ингирде да аллай бир не. Аллай бир этгенден сора, бара баргъан заманда, къоша-къоша баргъан сагъатда Аллахны кёп эсгергенлени ичине киребиз, Аллах айтса. Аллаху Таала Къуранда айтханлай: «والذاكرين الله كثيرا والذاكرات». Аллахны кёп эсгерген эр кишиле эм да тиширыула, дейди, «أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما». Аллаху Таала алагъа, дейди, кечмекликни эм да уллу сууаплыкъны хазыр этгенди, дейди. Ол себепден, джамагъат, бизни зикирибиз бар эсе, бизде хайыр боллукъду. Бизде зикир джокъ эсе, бизде хайыр джокъду. Эки сёзде айтсакъ, зикирибиз бар эсе, биз саубуз, зикирибиз джокъ эсе, биз ёлюкбюз. Файгъамбар алейхиссалам хадисде айтханлай: «الفرق بين الذاكر والغافل كالفرق بين الحي والميت», дейди. Аллахны эсгерген бла Аллахны эсгермегенни арасы сау адам бла ёлген адамчады деп алай айтады. Ол себепден этип кёрейик, Аллах айтса. Аллаху Таала кеси зикир этгенледен этсин. Энтда къайтарып айтабыз, дунияда эм къыйын къуллукъ ол зикир этмекди. Зикирге не ючюн къыйынды? Нек десенг, Аллах энчилеге береди ол затны. Энчи болур ючюн да Аллахны ол джолунда адам дыгалас этген болса, ким биледи, Аллаху Таала кесини энчилерини ичине джыйып къояр эсе. Аллаху Таала кеси чомартды, Аллах кеси къудретлиди. Аллаху Таала Аллахны эсгергенледен этсин барыбызны да. Аллаху Тааланы эсгерип, Аллахны къачын кёрюп, кече-кюнюбюз да Аллах бла болгъанладан Аллах этсин. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين. أستغفر الله. الحمد لله حمد الكاملين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Бир къысха бир эсгертмек да этейик, Аллах айтса. Талай дерс заман болады, бир 15 дерсни алгъанбыз, Аллах айтса. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны джашау хапарын хар ыйых кюн сайын, базар кюн дейик, хар базар кюн сайын ашхамдан джассыгъа дери былайда Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны джашау хапарын алгъан этебиз. Ол себепден эсигизде болсун, иншаллах, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлай, бир сагъатны билим алмакъ 70 джыл къуллукъ этилгенден эсе хайырды деген Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Ол заманнга эсигизде болсун, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны джашау хапарын ыйых кюн сайын былайда дерс алгъан этебиз. Андан сора байрым ингирде зикирни юсюнден, былайда зикир да этебиз, эм да зикирни юсюнден дерслерибиз барады, Аллах айтса. Ол да эсигизде болсун. Аллах айтса, билим болгъан джерде хайыр барды, иншаллах. Билим болмагъан джерде хар тюрлю джарсыу да алайдады. Джахилликден, билимсизликден башланады. Ол себепден заманыгъызны аямагъыз, Аллах разы болсун. Ыйыхда ма бу юч заманны, байрым ингирде ашхамдан джассыгъа дери, джума кюнюбюзде джуманы аллында, эм да ыйых кюнде да ашхамдан джассыгъа дери дерслерибиз барды. Аллах Таала кеси айтылыннган зат бла ишлеб, эм да аны хайырын алгъанладан этсин барыбызны да. وأقم الصلاة.